Iba tukur tajung anepdang, asen Tsüngrem külemtsü asoshi, koi naka iba temeshi kidang aita mena lir, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Iba sentong tenüka maodang asenoki longjemer Tsüngrem tenüngsang ken kar tena atatsü ni tashi meshia sarasademdi. Aya, hallelujah, temoatsüba ozü tianglur kodaker nung Tsüngrem, nai onok ajak nem anema arishi moatsüba yong pela süda, na külemtsü asoshi aita mena lir ni Oba Tsüngrem. Tang nungi tenüker Kibuba Yisu onoki ne tenüngsang ken kar atentsü, Kibuba nai onok terok meshitetjang aser Kibuba alishi nung tashi tasen koama. Kibuba onoki longjemer ne tenüngsang ken atenba ajanga onok ajak temoatsü ngutettsüsa ne tanelai semtanga ya riang ni ta sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 116, hymn number 116. Sangwadang tajungba lima lir, tamangi aser lia angur, asen alitsü kirer nema, ochi obalai atataki. Tajung tajung, milungi milungi, tajung teküm nung ajurutsü milungi, tajung tajung, milungi milungi, tajung teküm nung ajurutsü. Temoatsüba kensü tajung, asenoki yangji atentsü, asen tanü amejashitsü, timtem jashi anenadoktsü. Tajung tajung, milungi milungi, tajung teküm nung ajurutsü milungi, tajung tajung, milungi milungi, tajung teküm nung ajurutsü. Temalen aliba tebunen, aser tenüngsang agütsütsü, asen tsüwangshi meimjang, aser pa temoatsü indang. Tajung tajung, milungi milungi, tajung teküm nung ajurutsü milungi, tajung tajung, milungi milungi, tajung teküm nung ajurutsü. Ken züngdangba 139. 139. Yisu yangi teten lir, pai ni jangratemdaktsür, pa den ajak akoker. Ken tsüngdangba 140. 140. 134. 326. tesümangtsü taoji, aser menen dang taoba taoji, Kalvari tenem nung shitoktsü, yaoji sanjano azü aya, taoji, taoji, menen atoker meshitettsü, taoji, taoji, asen menen dang taoba taoji, temenen shisarama akui, tesamazü anung merener, mejembi tetaoji tuluri, jenokdak tajung kangki tuyu. Taoji, taoji, menen atoker meshitettsü. Taoji, taoji, asen menen dang taoba taoji, temenen tarapitsü mako, kechi agi ya shitoktettsü, repranga pazütsü yiranga, rijitang temesük makente. Taoji, taoji, menen atoker meshitettsü. Taoji, taoji, asen menen dang taoba taoji. Ano ka tenti, 385. 385. Na Yisu tsüngdang onaker aser, Yisu tenüng shitokogo ma, tang nai pa temeim nung imlar aser, Yisu tenüng shitokogo ma. Nüngdaktem kar metet pelar. Tanü asen lenir, okola Reverend Lanuyanger, ex-pastor, taroka patar aser Chuchuimlang nung küm talangka sanükba mapa inyakar arur anisüng aka lir. Pa ajanga Tsüngrem osang abentsü asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Asen arogo calendar nung aliba ama aji yasüng asen arogo nung atsünga alirtem agizükba, aji atianu aika tanaben arogo dangi meyipa arogo parnok atema maneni Tsüngrem tenüngsangdi sarasadem nung yaridi. Yashi, yasüng nungi tenzüker tanü tashi Mangimen Baptist Arogo Youth Revival sentong nung Mr. N. M. Tatsüng Imchen, Associate Pastor, shilem agidagi sentong temoatsü asoshi sarasadem nung yaridi. Tanü ta 20 nungi 22 tashi Onger Baptist Arogo nung Children Retreat nung shilem agitsü Mrs. R. M. Sesela Jamir, Director, Christian Education Ministry, sentong nung oa tendar par atema sarasadem nung yaridi. Tanü ya asen Music Ministry, Exchange aser Education nükjidong nung tapa ola aji Jorhat Assamese Baptist Church aser Jorhat Ao Baptist Arogo nung shilem agidagi parnok atema maneni sarasadem nung yaridi. Tanü ta 24 nungi 27 tashi MBCC ayongba Sports Festival teser Police Complex aji Chümoukedima nung lir. Asen arogo nung ya ABAM tenüng nung lanur ana iba asaya nung shilem agidagi parnok atema sarasadem nung yaridi. Arogo calendar nung aliba ama tanü aru ya aliba Honibar asütsü aji 28 March, Sungti Kongro orientation sentong aji Women Ministry ajanga ayongzüka lir, iba atema aji asenoki sarasadem nung yaridi. Taruba Deobarji Palm Sunday anogo lir, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Aser April 5 aji Easter Sunday, taküm ibaji combine sentep aser iba anogo nung Kibuba benjong ajiba iba sentong jagi agitsü, timtemertem aser nüngdakba purtem atema iba Kibuba benjong ajibaji bena aotsü kinunger nem ibaji agütsütsü, iba atemaji balakar nem ja lir, aji nüngdakba purtemi bener aotsü. Tanü asen arogo nung tsürabur Chuba Sangla küm 87 Onger Lungmen Fellowship nung aji asübila sentong anabaji nung lir, kinunger aser sanüker atema maneni sarasadem nung yaridi. Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsüngreolartem, pa sentsüwangshi aser tashi tenüngsangang. Temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibubai yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Kibuba pa temeshi tenla kidang lir, alima ajaki pa madang ola matoki liang. Atangji Kibuba idaki lir, ya tanga kecha masü, Tsüngrem ki aser ibai kotak kikümbang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Akümtsüba aliba sanüker tanü yangi asen onük jembir, külem amangba purtem ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Ano ailen jajar kar danga tensema lira aser iba mapang nung media platform balala nungi shirnoksa iba tekülem nung tendaki, nenok dena kasa temeim salem lemsateper. Asenok ajak tanü iba tekülem nung külemi longjemer külen Tsüngrem külemba nung shilem agitsü pela shisa agitsüker. Aser asenok ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsü, ajemaluba shisatsü temerük bener külen, sarasadema dang iba tekülem nung atentsü asoshi ni ayongzüker. Tanü agiaotsü sentong yamai tatsü agi sünga metetdaktsür. Tapa Tangken Fellowship Devotional tekülem sentong anogo 22 March 2026, mapang 10:30 AM, menden Mrs. Ayangla Lemtur, telok ken number 343. Sarasademtsü Mr. Imo Longchar Deacon. Tenüngsang ken azüngtsü Miss Alemongla tenüngsang ken tapu 5. Temeja ken Tembar Ola. Tenla agizükba mapang. Temeja ken Sos Tapa, Youth Minister, Semedem Fellowship. Tsüngrem o Reverend Lanuyanger, ex-pastor, Takobatar Ao Baptist Church. Tatem ken 144, tatem sarasadem telok ta tanü sentong tatsü agi yamaji zünga metetdaktsür. Asenoki iba tekülem sentep lapoka, ken number 343, hymn number 343, iba ken ya tener külen, temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, Mr. Imo Longchar Deacon dang asüngdanga atar. Lapokra asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Ndi. Ajak madak takoksang, ozü tiyanglur kodaker Tsüngrem, Tanep iba tebur tajung, temeshi amungnü, lesantem, tulu tila kuinaka iba temeshi kidang arua, na külemtsü mena lir Kibuba taküm Tsüngrem, na onok den tenang ni ta ne dang sarasademer. Hopta peyong Kibuba taküm Tsüngrem, onok wadang balala nung, nüngdak balala, timtem balala, khuret balala bener arudang Kibuba taküm Tsüngrem, nai onok lenania takok agütsüogo, iba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, na koda tajung, na onok asoshi tasü madak shia aru, nai onok alangzük, nai onok ajungket, aser na mesükba nung nai onok yanglu, kanga dang ne tenüng asanger. O temeshi kodaker Tsüngrem, maneni Kibuba na onok den, ne yimli onok den teti liang ta onoki sarasademer. Tanü iba anogo yangi onoki sentong balala yanglur, onoki na külemdang na tenang. Tongtibangsa, ozü Nagalima, nai tebur junga yanglu, aser idakji nai onok, idakji alitsü nai onok moatsü. Aser iba yimsü asütsü asoshi nai onok nem nungloktsü. Yamaji Kibuba onoki meranga iba Nagalima, nai meimba lima ajayanga aodang Kibuba nai onok nem shisatsü maneni moajang. Iba tebur tajung nai shimtetba lima ya, maneni Khrista asoshi ta onoki bener aodang Kibuba na onok den tenangma. Tanü lima tensa, mimpong balala kini kin anama, rara pangsen lendong timtem jenti ajuruba onoki angashir. Saka nai ozü Nagalimabo wazüka yur, nai amokbanger, ne tashikang salar nai onok meimbanga lir. Iba asoshi ne tenüng asanger. Tanü amai onoki na sadok sadoka külemtsüsa tangar limabo kanga dang ayaktai tia nung lir. Saka nai ozü Nagalimabo iba tashi nai meim aruba angudang ne tenüng dang maneni asanger. Maneni ne temeim onok nungi nai agina to, na onok den teti liang ta onoki ne dang sarasademer. Yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, tongtibangsa nai ozü Aor yangi tapa kübok, nai moatsüba tenlaki tajungsa yur, na külemtsü mejangrar jenti dang kümogo. Item mulungjang shiatem nai jembiangma. Iba tenlaki temeshi kidang arung ta nai shia lir. Tarur ajak nai moatsü ta ne o nung shia lir nung, imli bilema Kibuba, shirnoki sa yangi arua, na külemtsü ama adoker, na mar senzürtem nisung shia mulungjang nung nai jembiang. Taruba nungibo parnoka yangi arua, onok külemi na tenüngsanga külemtettsü, parnok mulungjang nunga nai jembiangma. Yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, tanü koinaka iba temeshi kidang ajemalua na külemtsü arua lir. Onok mulungjang shiai nai dang, nai onok moajang ni ta ne dang sarasademer. Yamaji tang nungi shir, iba temeshi sentong, shilem balala shirnoki sa kidir parnok ajak nai ajungketa amshiba ajanga, tarur ajak temoatsü südakjang ni ta ne nem benanga aja sarasademer, nai koda mulungremi dang sang. Amen. Kanga dang pelar. Tenüngsang ken azüngtsü Miss Alemongla, tenüngsang ken tapu 5 tang azüngtsü asoshi la nem mapang agütsür. Agüja aliba lai, Tenüngsang Ken 5, asenok den yamai azünger. O Kibuba, kü o nung tenarong tenang, kü tanüngba angang, teyari asoshi ni ayimtenba ola angang, kü Chuba aser kü Tsüngrem, kechiaser ni ne dang sarasademer. O Kibuba, anepdang nai kü ola angashir, anepdang ni kü temepushiba ne dangi abentsü, aser yongya süta atatsü, na tamajung nung pelaba Tsüngrem ka masü, ne den temenen alitsü makok, mezümekümeri ne nükdang menokdaktsü, nai temenen benshir ajak sempar. Tiyazü jembirtem ajak nai samatsür, azü jangraba aser tekülak Kibubai sempar. Saka nibo ne taochi tulu ajanga ne kidangi aitsü, ne temeshi tekülemdak na tsübu süta ni ne dang külemtsü. O Kibuba, kü tsükchir jenti ali nung, ne ochiba dangi ni aniang. Kü jakdang ne lenmang indanga yanglujang. Parnok tebang nungi atokba o ka tanga tamangtsü mali, parnok temulung teraksa agi sünga lir. Parnok trok lapoka aliba leper lir, parnok temeli agi tiyazü jembir. Parnok tai ta metetdakjang O Tsüngrem. Parnok tasa agi parnok laodakjang, parnok tai jenti asoshi merenshiang. Kechiaser parnoki na anema apuso. Saka shiri ne dak jenoker, parnok ajak peladakjang. Parnok nem tepela ken teti tendakjang. Shirnoki ne tenüng meimer parnok pelatsüsa ne tekümzükba parnok madak lidakjangma. Kechiaser nai temepishibur moatsür, O Kibuba, jung agi ama ne temeim agi parnok awa banger. Pa o angashir ajak Tsüngremi moajang. Ola tejangja agi, temeshi lai zünga telok dang sayu nung, kanga dang pelar Tsüngremi jala taküm ano maneni dang moajang. Temeja ken ka asenoki angati, Tembar ola nungi, asenoki dang iba ken angatsü mapang lapoktsür. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngremi asenok arishi aser taküm tajung moatsür, sadem sadema pa külemtsü tongja agütsübaji ajak rongnung tematiba sempet lir. Tsüngrem dang pelar tashi ni asenok buni taküm ni. Tanep ken ashir, kechi sarena mapa tajung jenti inyakaka, aser Tsüngrem külemaka ochi nung makülemer abangla, asenok mulumi külemer rongnung adentsü. Anungji kümdang tiarong, aser ochiba nung pa külemtsü tanep onok tembartemi iba ken ajanga ayongzüker. Asenok ajak sarasadema temoatsü agitsü. Tsüngrem anasa arutarji. shibai tena, ronga tena angang taküm bushia. Tesüngmangtsü anogo tulu aruta. Lai rongsen tulutem, ama pa tajung, jenti inyakaka. Kunang nung sangbushi, ya inyakera, item ajak amajung. O tatem nung, nema pa rongsen, tartsü kechi matsü. Tesasatsü mapang asütsü. Item ochi o bendangtsü Tsüngrem, anasa arutarji. Asen taküm melenshitsü mapang, pai shibang atoktsü. O shiba tena, ronga tena angang taküm bushia. Tesüngmangtsü anogo tulu aruta. Ken süla tajung den, tetezü tajung agi arogopur ayongzük nung, yangi tembar ola parnok dang kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi parnok taküm sempet ano maneni dang moajang. Tang iba mapang nung tenla agizükba mapang alitsü, aser iba tenla ya asen sanükeri bendanga agitsü asoshi asüngdanger. Sarasademer. Temeshi Tsüngrem, ne temoatsütem züngdanga, ne teyari tekümzükbatem züngdanga, ne chirtem ne tekülem kidangi pela shisa na külemtsü arua lir, Kibubai moajang. Ne temoatsütem züngdanga, ter shilem, tepela tenla, tenüngsang tenla, Kibuba ne temoatsü nungi kechi sarana asadanga, Kibuba ne tekülem kidangi tenlatsü bena arua lir, Kibubai meshitetdakjang. Ne o nung nangzükba ama takizüker dang nungi taketsür temoatsüba ta, ne chir shia kecha kibong nung tenlaba nung temoatsü lir ta Kibubai lepa moajang ni. Ne arogoi item rongsen kü dang asüdang, jentirena ne wadang tuluba nung inyaktettsü Kibubai moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai koda mulung yamaji dang sa. Amen. Teloki ken ka tena ta de. Ken züngdangba 133. 133. Kibur kü taküm agir, aji ne meyokba, ne temeim ano, nai kü teka amshia, nai kü teka amshia. Kü Ano maneni dang asenoki temeja ken ka angadi, Sus Tapa, Youth Minister, Semedem Fellowship nungi, tang asenoki ken tajung ka angadi. Hello, check. Temeim menden bula, asen sanaker, külema mangba purtem, ajak dangi Yisu temeim salem abener. Onok yangi Semedem Fellowship nungi adoka lir, asen Tapa Fellowship puri, chokba atema kanga dang pelar. Onok ya SOS ta shi saka shilakpabo SOS ta ajar, aser ibaji Sons of Semedem. Sons of Semedem. Aser Sons of Semedem, Semedem nükjidongba ya, Semedem nung aliba lanurtem, tebur ola nung, na, tejangrartem, ka asang, ter asang, toklang asang, iba Sons of Semedem yagi külemi longjemer, iba platform ji agütsütsü, iba nükjidong nung, Semedem nung, taoba küm, küm tatemlen, iba ya onoki tenteta, tang tashi nung onok nisung pungu lir aser, kaken kaken ta nung onok anioka aotsü. Aser yamaji ken ka ana tenarudagi, tanü yangi ken tejen ka ajanga, asen tangka nung aliba amangba purtem ayongzüktsü. Ken tenüng, The Old Rugged Cross. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross, I will live and be true. Its shame and reproach gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will Maneni dang ano Youth Minister Sempettem Fellowship, parnok dang kanga dang pelar, parnok tanga arogo nungi saka, arua agi asen arogo nung shilem tajung agiba atema, maneni Youth Ministertem dang pelaba shisemer. Tsüngremi shilem agirtem ajak maneni dang moajang. Asenoki Tsüngrem o dang jagi arudi, Tsüngrem o jembir Reverend Lanuyanger, ex-pastor, Takupater Ao Baptist Church, tang pa nem iba mapang agütsür. Akümtsüba aliba Pastor Reverend Wati Kichu, sanaker shiba dak ni kanga dang nükshia aser tenüngsanga bilemba ajemalu aser tesüngjem nungi tenzüker, Tsüngrem tenzüker sanaker ka dak agütsüba quality tajung aika küpa sanaker. Aser pa ya anir asenok temeimbatem koinaka lir. Kü nem iba maongka agütsüba atema kanga dang pelashishia nenok tenüngsanga noktaker. Aiben dang sarasadema tok arogo, kanga dang sarasademogo ano maneni sarasadem nung yari tepertem ya sarasademtsüdar, aser sarasadema noktaker. Ken aser lanurtemi ken atemba aser la ya züngba agi tesüngmangtsü tanela nung ajangzüka benteloka mener, kanga dang pelaba ashia shisemer. Asenok joko tarbo ani pelema amener asünungji asenok ajak ken nokdaka ta dang ni tatsüka sarasademer. Ni sarasademdi, temeim Tsüngrem, taküm aliba Tsüngrem, tesüngmangtsü Tsüngrem Oba. Tanü yangi onok na külemtsü aruba ya ne taochi lir. Hallelujah, Kibuba ne nunga sanger. O Tanela Temeshi na maten nungbo, ne oji onok nisungi shi odang kümdaktsütsü. Ne mapa ne sentong ajakji shi sentong aser shi mapa dang kümdaktsütsü. Anungji Tanela Temeshi na onok den lir, onok dak lir. Na aliba tali jungkaya toka, na yangi mapang yaka metetdakjang, ne o agi, ni nungi shir, ne chirtem ajak tamang nung bentelokjang, aser ne o ama alitsü asoshi Kibuba, tali onok Kibuba renemdakjang. Kü taküm onok tekülemra ajunga iba mapang ajak ne ken nung agütsür, Oba nai mulungba madangsang. Amen. Amen tsü mepishir. Taruka Pathar nung aikati Takuparti ta ka aser, Taruka Pathar dangbo nükmen ta ajar. Yangji sanüker mapa ya ka lir, tambur kümer tang ya anisüng ka lir. Ni otsü ka bilemteter, ozü yimtsür, otsüla ka, ozü yimtsür ma, tangar yimtsür, ozü yimra li nung ai. La kenepji kanga ajep, kecha dang nung, kinungpo jagi kanga o tululu ashi, kukua, akotsü sa oda oji tamajung ashiba agi ajep, kiyongertemi, oda mapang shia yamai aser tena saka, tanep ashiba yo balaka ji oda, odangti ta aser kiyonger ka na kang ta aro, aser koda asü, ta asüngdang nung, otsülaji kanga ama tarar, ta süba ama tokur, ta süji, pa type aji, ta süji, ya shia to nai kechi ashiba ni ajibar nang ta shi aji. Obula shilangji na, tangar yimer haka ni ameteta lirba otsü aji. Anungji, amaba sa saka kar amababo tajung, yamala amabaji tajung. Saka Tsüngrem o amababo majung. Asenok aji Tsüngrem o meteta lir, saka bilemtettsü kanga tongtibang asünungji, ni mapang yari, mapang nüken tsübua kanga dang taruki mi dang tongmelang agi Tsüngrem o kar ni asenok den lemsatepner. Tabayutsü Tsüngrem o aika dang lir saka Tsüngremi koba mapang nüngdaka ta Tsüngrem tanelai kü tanela den jembi, iba Tsüngrem o agi ni asenok den lemsatepner. Iba Tsüngrem o lemsatepner. Tanübo Korinth tapu 10, tapu 10 ji asenoki lapokdi. Tanabuba Korinth tapu 10, tukong 4 nungi 6 tashi züngdi. Ni mapang kümzüktsü asoshi ni 4, 5 ji dang nungdi, kidangi wor ajakji züngra kanga tajung asütsü. Kechiaser onok raraba nokünü shi ama to masü. Saka itemji mitsatem laodaktsütsüsa Tsüngrem ain lir. O toktepatem aser Tsüngrem metetba shisatsü anema adokba asüküm tenok tangbatem onoki laodaktsür, aser tebilemba shia pua bener arua iba jagi Khrista dang tashi anga kümdaktsür. Ao nungji, onok raraba nokünü shi ama tu masü ta lir, saka shi ama masü, ama tu ta sarbang asoki, Tsüngrem oji tera pongba kümdaktsür. Anungji shi ama masü. King James nungji, not carnal. Not carnal, ama tu ta masü. Aser NIV version nungji, not of the world. Alima indang masü, onok nokünüji. Yangi kanga jungka dang lir, Doctor Lulen Jamir. Aser pa Good News Ministry. Iba yagi meyipba ya temulung süsür. Anungji, onok raraba noknü, onok ta shibaji asenok ajak ashir. Anungji asenok raraba noknü keyongi shi masü. Süra kecha ta ashir Tsüngrem o agi he. Mitsatem laodaktsütsü, Tsüngrem nungi ain. Terao nungji divinely powerful. Tsüngrem indang ain. Tulu. Ano yangi Ao nungji mitsatem laodaktsütsü sa ta lir. Tera tashi mide amraji. Saka mitsatem laodaktsütsü. To demolish. Mesüra bang kar nung pull down ta lir. Anungji Tsüngrem o jagi aji ashir. Iba jagi asenoki aizümerangdi. Kechi mitsatem, shiba yanglu, kong yangluba ashir temeimbatem, aji tongtibang. Asenoki Tsüngrem oji question asütsüla asenok temeten lir. Saka aji, asenoki asüngdangbaji asenok tamang tali tarokba ya itsü, aser Tsüngrem den tali kadang akümtsü meshi iba tebilemba nungji, tejangraba nungji. Shiba yanglu, Satani yanglu, item mitsatemji, kong yanglu asen mind nung ya, MIND. Mulung sentsü ta aonungji meyipba lir. Asen nenok mulungjang, aser nenok mulung sentsü mind, aser nenok tanela ajak agi Kibuba meimang ta shiba do, ajak nungji mind ta asübaji mulung sentsü ta meyipba lir, shitak. Saka asenoki tenzübaba nung mind ta dang ludi. Asenok mind nung ya asenoki bilemdangba thinking aser reason asüba, ao ya shitaka ya masü, ya südi ya mesüli ta asübatem, tangatetba, ta ya sang shitaka sang, telemtetba, shitaka sütsüko, ochi asütsüko, ochi masütsüko, sa telemtetbatem, tamangba, belief system, aser mamangtetba ajakji asenok mind nung ya inyaker, iba mendenji, item mendenji ya lir. Kechi ashir asarbang, iba mind nung ya, tsükchir, asen tsükchir, tongti tsükchir Satani, tamajung, tamajung shisatsü inoktsür, tai tangatetba, tai tesayuba, aser Tsüngrem o nung amangja mamangtetba, Tsüngrem dak amangja mamangtetba, aser pei atema dang, pei atema dang bilemba, or the height of selfishness, pei atema bilemba sa saka, odang pei angatetba dang shitak pei bilemba dang, aser tangari bilemba aidaktsü tasak, aser ano azübong, memerikba, memeshiba, iba putu nung balaka. Asenok yangi ni ama tantsü tamburtem koinaka lir. Asenok asangwa mapang maliba, shi tatsüba, aika dang lir, tebuatsü ka dang lir iba tanü tasen lima nung ya. Aser iba phone kecha ya anepdang mesangwai saker, sarasadem tsümelana, mesüra bang Tsüngrem o laishiba bena aru tsümelana ya tama bena arudaktsür. Aser yangi wrong side of the internet, junk side of the internet, itemji agi asenok atsü adoker, ano rakia mena adokba addiction aika dang lir, tamajung agi rakia mena adoker, aser asüküm ego, kanga jungra masayur saka tera dang mena dang nung, tetsübutsüka pa shitakba to adokba, aser angema malua liasüba konang item ajakji, aser sempaba arishitepba, tatok magütsütepba, aser mangyangtepba, ano muru muru iba putu nung balaka sen tsürabaji, balaka tsüra meimchirtem aser asenok Naga nungra item rongnung ka asütsü. Aser itemji kanga pongba, item tamajungtem to kanga pongba pongba angatetdaktsür, pongba pongba bilema kümdaktsür, oda oda. aser kati ka arshitepba, kati ka tenüng tajung raksatsüba, oda taba yutsüka character assassinate asüba, aser tiyazütem, nisungi yangluba ochi saka iba Tsüngrem ochitembo meputep, yamala aika, aser tenük meremtepba jealousy. Süngadang iba lima kanga majung lir. Onok pastortemibo kenken tensa ajurudang ano tali meteter, kechiaser onok tsüngdangbo ajakji tajung tajung dang, tulura tilar ajaki jungjunga dang, saka alima ya kecha majung lir, aser kati ka nem inyaktepbaji, itemji tetsübutsüka lir. Aser kati ka tenüng menentsüba, aser tenük meremba, ashioktsüba, item ajakji tetsübutsüka lir, taochi maka, taochi maka. Aser timba ka ibaji rongsen mechinung. Aser ano tamajungba kaji, tamajungba ka, aser nibo aiben süngmanga bilemer, aser süngmangba kecha masü, shock asübaji, aoksabaji, item ajakji normal ama idang küma adoker. Kasa nisungtem jagi ano kena tentsü. Aser la ya azüngtsü, sarasadem asünung tesüngmangtsü junga karibo Tsüngrem o jembitettsü. Aser iba item jagi kecha guilty sa mali. Iba to normal küma adoker. Ta item ajakji, tang jembi aruba ajakji, Satani asen mind nung ya, shisatsü menden nung ya, strongholds, mitsa takang ama yanglutsü adoker ta ashirbaji. Anungji itemji dang asenok teshisadangba nungji imagination ta lir English nungji. Teshisadangba ajakji ibaji kidang sünga lir, itemji mitsa kümdaktsür, itemji dang ajungketa lir, exalt sa lir. Anungji Tsüngrem metetba shisatsü koba Tsüngrem o yagi dang agütsür, Tsüngrem metetba shisatsüji maitdaktsür. Aser joko item mitsa tang jembi aruba aser ano aika itemji tera yanga, aser kibur kümteta lir, aser Satani aji atsübanger anüker ama asen mind nungji bendener pai anüker. Aser ibaji metsüjang rema yutsü ama do, oda oda milongi milongi. Iba jagi Tsüngrem nungi tepelaba tepelaba kümdaktsür taküma kibonga. Aser tatem nung iba jagi taküma destroy sütsür, kibong nung jala jabaso kinungtsü kinungpua oda oda. Aser tesendaktep, aser tongtibangsa tepelaji ajungaji samadaktsür, samaodaktsür. Item ajakji iba mind mulungsentsü nung jagi tenzüker. Anungji asenoki Rom kaket 12 tukong 2 nung, Rom 12 tukong 2 nung teti azüngba do, anungji nenok temulung mind ta lir, heart ta masü, temulung jang maya asü. Iba mind ya melenshiba agi tasen akümba agi nenok taküm ya melenshidakjang, transform südakjang, iba ya renew asüa agi ta lir. Aser ano Khrista dak aliba mulungjang, aonungji kar nung mulungjang ta lir saka Khrista, the mind of Christ, Khrista mulungjang nenok dak alidakjang ta lir. Kechiyong iba mind ya Satan jagi capture sa tokerabang, taküm nungji Satani inokja aliba dodang adoktsü, mapa sang liba lir ajakji adodang asütsü, tatem nung Satani teraksatsütsü, taoyatsü, tetepsü tezang arur ta asüba do, taküm tanela shi, kibong taküm tanela shi, aser tanela ajak nungji, iba nungji atemra asüba agi, Tsüngrem o jagi ta ashiba lir. Saka nai, ya tongtibang he. Asenok tongtitsükchirji Satan lir. Asenok yaji pongba pongba makili. Asenok Baptist arogotem nung amangertemi balaka iba ya pongba makiba ajak masü saka aika lir. Saka iba ya tsükchir tulu. Shiba dang Lucifer ta ka ajar, shiba dang dragon, shiba dang antichrist, shiba dang the devil ta ajar. English laishiba nungbo timba ka devil ta shia lir. Pongba akirabang asenoki paji, pa tsüngdang mela mela asenok lawa adoksa. Anungji asenoki jungjunga paji study sa, erteta agitsü, kanga tongtibang, tsükchirji asenoki analyze sa melirabang, survey sa melirabang, mela mela tsükchir tsüngdang asenok tanela taküm shi taküma lawa adoksa. Tanü asüng war nung precision ya koda. Ya ajak ya jungjunga intelligence service asüyongjang, item ya taloker. Anungji asenoki züza toktsürabang pa atema temela asütsü. Aser iba tsükchir Satan tongti takinabaji meimchir madakba takinabaji kanga lir. Aser aji kechi, pai asenokji meimchir. Meimchirji pa kübok ayutsü ta asüba. Kechiyong, Tsüngrem yangluba ajakji Tsüngrem mesük yanglu ta ka danga mali saka, meimchirbo Tsüngrem mesük yanglu. Tsüngrem mesükba nung ta ka masü, Tsüngrem mesükba nung. Aji tera züa aor saka, Laishiba nung ya Tsüngrem mesük yanglu ta lir, image of God. Ibaji asüngdaka inoktsü. Anungji meimchir ngurabang Tsüngrem dangu. Meimchir ya expression of God. Meimchir ka angu nung, Tsüngremji aja asütsü, ta asütsü yanglu. Anungji iba Tsüngrem mesükbaji indoktsütsü, aser pa kübok aidaktsütsü, aser pai dominate sa yutsü. Ibaji pa nüksüyong tematibaji Adam nungi tenzüker yamaji pa inyaka arubaji asenoki meteta lir. Asenoki kidang Ezekiel tapu 28 aser Isaiah tapu 14 asenoki mapang lira züngang. Yangji Satan takinaba jungkai adoka asenoki zülua angur, ni tematiba mesüka kümtsü, I will be like the Most High. Ji, Satani ashibaji, ni kendang yimli yangretsü, aser Tsüngrem yimliji raksatsütsü, ajungtoktsütsü, ni kibur akümtsü ta masü. Saka parallel yimli ka ni yangretsü. Ni apa ama akümtsü tematiba ama. Aser asenok meimchir madak, asenok government yimten ka pa indang yimli ka yangretsü. Asenok nem ya alternative system ka pa ya agütsütsü. Pa kübok ayutsü. Pa nükjidong ibaji lir. Ibai tongtibang. Anungji Tsüngrem den asenok royalty, loyalty koba lir, ibaji shift sür pa küboki benarutsü. Kotak nung angsüng pai Tsüngrem anema abuso. Aser angels tem kotak tenyar asem sentong küsü, jungkai adok nung ashiba to aji, pa den tendaktsübaji, pa tashiji tulu. Aser tesangra. Aser Tsüngremi arizüka yok, putu aika lir külen Yisu Khrista alima aru. Yohan 3:16, nenok tanga revival agiogo, nenok omen la ito, iba to bener arur, aru maru ka nung. Aru maru ka nung tenem talang kati, aonungji tenem kangasa talang kati anir tur, ajak yimli ajak sayu aser ni ajak ya nenem agütsüdi, kü tsüngdang ken aputakang aser külemang bow down aser worship sang dominion pa kübok ya daktsütsü atemaji. Nebuchadnezzar, pa mesük, süngyanglu tulu yanglu hon temeja agi, yimli nung alir tulu tila ajak yangji apudaksüla ken, aser külemtsüla. Shibai mapudak lir, temerenshi tulu. Mi jangrua aliba nung poktsütsü. Aser iba ya sangsang. Israel nunger Babylon-i poka bener aodang parnok history nung ajangshiba rongnung iba ya ka lir. Aser Israel nunger asangur asem tang yangi noktaka kuli aser ta mamalo. Shadrach, Meshach aser Abednego parnok asem dogi mekülemtsü, mapudaktsü mekülemtsü. Ozü Tsüngremi onok kümzüktsü mekümzükaka mapudaktsü aser mekülemtsü. Kechiba aji oda shitet. Parnok commitment ji tanga Tsüngrem ka den agia adoker, iba dang temaba Tsüngrem ka den commit sa adoker. Anungji parnok mind baji pa indang agi sünga lir. Anungji mekülemtsü mapudaktsü, o tanga shiba masü. Anungji poktsü asangsang nung. Aser chubai arur bangdang nung. Asenoki nisung asem alener inoktsü masü na. Ni nisung pezü angur, kabo Tsüngrem chir mesüker. Parnok ya apudakba, tematiba Tsüngrem, tanela presence parnok den liasü asüngi meteta lir. Anungji, ano Pharaoh to asenoki repranga. Kü nüburtemi na, kü nüburtem, ozü Tsüngrem külemtsü atema or lisem lima arem nung. Aser ozü Tsüngrem nem sacrifice agütsütsü, tarong tela agütsütsü atema onok odakjang. Let my people go, onok odakjang. Pharaoh aina doka adok. Tatem tashi modaktsütsü atema pai tatem tashi merang. Kechiba, iba ya ain ya oba ka sutba kecha masü. Iba ya journey ka, trouble ka, restrict asüba kecha masü saka, kü dang tuluba külemtsü saja ano shiba lir. Kechiyong iba mapang pa alima chuba dang masü saka Tsüngrema pa divine status pai bena lir. Aser ibaji directly challenge asüba agi, ano aji shiba, aji shiba, threaten sa adok, anungji tatem tashi modaktsütsü pai merang, ajaki Tsüngremi anitet kaket nungdo, tashi tait teka kati mesüra, Pharaoh chubai nenok modaktsütsü ta ni metet. Anungji item ajak dak ya, Satan indang takinaba expression to, jungkai adokba to asenoki, manifestation to asenoki angur. Anungji Satanji atema masü. Pa ulutsürba masü iba ya saka asenoki metettsü. Aser ajemtsüka yoksa atema asenok kübok ayusa atema Yisu tenüng nung. Aser pai iba nükjidong takinaba ibaji ataloktsü target asübaji asenok mind ya lir. Ya dominate süterabang, taküm ajak asenok action liba lura ajakji pai dominate asütsü. Aser iba ataloktsü asoshi pai inyakba, tasak inyak yimji, strategy ji, ashioktsüba deception. Anungji Johan tapu 8 tokong 44 nung to Yisui ashiba to, pa tiyazü tebu ta shia lir. Anungji pa tactic ji, pa indang strategy ibaji lir. Eve ama to aji, iba süngdong nungi techi ta shina. Masü aji. Aji chirabang pa mesüka nenoka akümtsü asüba agi ashiba danga ta, tera ta itakja adok. Anungji rata taktsütsü, mamang tetaktsütsü, Tsüngrem indang kechi südir saka iba deception ji pai mind atemaji amshir. Anungji temeimbatem, iba mojing mojing ta asenoki jembiba ya, atangji mojing nem ajak nungtsür ta asenoki asama ya, yangji shitak ka lir. Saka iba ya horror fiction movie nung adoka noksa sayuba ama masü. Mesüra ao nung, mesüra tetsür tanur arem nung ajematsüba iba kecha ya masü. Iba yabo teburji temulung tulu ibo kecha tsübua mali, lapitemi tsübur ta asüba. Iba ya lapi teburji issue masü. Temeimbatem, saka ya asen tsükchir tulutiba indang ashir. Shiba tetezük nungi liasü, Lucifer, Satan, dragon, Antichrist, the devil, kasa dang. Shiba iba tamang lima, iba tamang lima, world system, dark world system control aser. Shiba ket nung anüng tum tanelatem, aser aintem aika lir, demons, evil spirits aika lir, anungji temenen tanela apuba pezü sasüba nisung ka, kodang item asem mulung, shisatsü nung inokja aliba to kodang adenaodi yaiter. Temenen tanela apu ta sarbang aji yar. Anungji na shiba ta sarbang pa nung masü pai mojing tenüng ashir, aser nenok kui ta sar onok aika. Temenen tanela Satan indang agency aika. Ano kabo tuku aser ao aser miparo reprangdang nung mind ji nangzük, temenen nangzük, saka Tsüngrem o agi replace masü, take over masü, iba stage ya tazüng anguba agi, temenen tanela tamajungba 738 parnok aika. Mati tapu 12:45 to. Ajika, ano tamajungba kaji, asen tsükchirji tanela anungji mangur saka asangsang. Aser tanela asünungji pa tanela ain lir. Asenok meimchir shi aser azü dang, pabo supernatural power lir. Kodang maoktsü, asenok shi nokona agi, aji ashirba. Aser tongpangji asen mind nung ya rarar. Asenok kari outside nung rarar ama bilemrabang, mesüra aseni ai bilembaji kar blame sa excuse tang pushirabang, asenoki tongpangji maoktsü, wrong battle asütsü aji. Outside nung masü asen mind nung ya rarar. Kechiyong pa item mitsatem to akanga kanga yanglua lir, aser aji makinetsü, Tsüngrem o yagi aji masü ta aser tongpangji yangji lir. Aji asünung ne temeimbatem, asenoki meteta lir. Item strongholds, mitsatem laodaktsütsü, asenok nokonaji Tsüngrem nungi ain. Shi nokona agi makoktsü, ta ashirba ji. Aji agi dang Tsüngremi pa nokona aika kaja lir, divine weapons, divine arsenals, supernatural weapons aika kaja lir. Yisu Khrista tenüng, Yisu Khrista azü. Tang asenoki tashi lir, tashi lir ta temba to, English nungji power lir, ain lir, ain lir ta zülua lir. Ato tajung, sarasademja nokona ka, divine weapon ka, aika asenok nem agüja lir tamang, saka item ajak dang nungi tongtiji Tsüngrem o. Tsüngrem ain nokonaji Tsüngrem oji lir. Kechiyong Tsüngrem o ya dang ya Tsüngrem o asünungji, chichiba ochiji ya dang lir. Aser ochi mesükba aika ki yangi mitsa ama yanglua aliba to, kodang iba ya aitir, ochi chichi, ochichibaji kodang aitir, iba jagi melentsüla, Tanela Temeshi aji inyaktsü. Ochi jagi nenok nechi kümdaktsütsü ta asübaji iba strongholds yagi dang raksatsütsü adi. Hosü masü. Anungji Satan tsükchiri Tsüngrem o tsübur ta asübaji, Laishibaji asenoki memory ka azüngba kecha ya masü. Mesüra ya tekolak dang yur mejangba kecha masü. Saka Tsüngrem o yagi asenok nem Tsüngrem metetba shisatsü agütsür mind nungji, knowledge of God inoktsür, mitsatemji ajaki melenreba odaktsüdangji, asenok ya Tsüngrem mesükba, tali Yisu Khrista temesükba, Tsüngrem mesükba akümer. Aser idangji asenoki, ni kümama temeshi nenoka yamaji temeshi liang ta asüba jenjang to tongteta atudangji. Iba nung ni kümama temeshi nenoka yamaji temeshi liang aji mesüra bang ta kecha asüba masü. Saka Tsüngrem dak yinübaji, kodang aji mindset nung mitsa ajakji indoker Tsüngrem o yagi melendir, pa oji pa asünungji pa temesükba akümdangji, pa ama temeshi akümdangji, asenok nem mezüng agütsüba temeshiba jenjang to, divine position. Iba to asenoki tongteter, iba nungbo asenok temeshi tasaiba ka jenjang kati atur, holy boldness kati. Anungji yang nungibo asenoki command agütsütsü. Yisu tenüng nung Satan na ainshiang, na adokwang aser wang ta asenoki command süteter. Kechiyong asenok meimchir nem agütsübai commanding position agüja lir Tsüngremi. Aser aji metetba agi Tsüngrem mesükbaji indoktsür, Tsüngrem oji indoktsür, pai indang agi melensüsü pai meranger. Sarasadem danga asenoki kwang kwang ta asüba kecha masü saka sa, iba tenem dang ajungketang aser tzüyim nung tsükang ta temulung nung mati taki amanga shirabang, pa yaja angutsü, atalok angutsü. Tenem ama tebilemtsü aika. Tanela anema, shi anema, temang anema, aser kibong anema, jala jabaso anema. Tenem ama aika, khuret aika. Saka asenoki iba jenjang nungi commanding position nung asenok ali nungji, asenoki command agütsür. Yisu tenüng nung iba tenem ajungketang aser tzüyim nung tsükang ta ni ozüng agütsür. Mark tapu 11 nung ashiba to. Aser ang nai kechisa mishitir, aser kecha asoshi sarasademdir ngu koda amangang. Ji. Ajibo petition, tamang agi mishiang agütsütsü. Aser confess asüba, Yisu tenüng nung, Satan, kü dak aita aliba, Yisu Khrista tanelaji alima nung aliba, ne dang nungi tematiba. Ata zülua lir, 1 Johan 4:4 nung, Tsüngrem o ya shir, Tsüngrem ya shir. Anungji na yangi aita kibur akümtsü makok. Na nungi aruba tashidak na aiter yangi kibur akümtsü makok. Kü dak aita alisang kibur lir, kibur ana masü kü taküm nung. Anungji na yangi kibur küma alitsü makok, Yisu tenüng nung kü dak alisang ne dang nungi temaba ta ni Yisu tenüng nung ni dang azüker. Ji, nenok anema yangluba nenok ne ka dang azüker masütsü. Masütsü. Takara dang shiang nenok, kechiba aji kecha maka sür nung, sentsü lir sür nung, amangrabang, Tsüngremi nangzükba ajakji asenok indang asünungji asenokji takar. Anungji asenokji temeshiba jenjangji tali tali tongtettsü mindset ji. Asenoki mungudongdang na sang aruang ta atakatemra Yisui dang masü. Asenok ya tera teni arutetdaktsütsü ta Yisui sayuba lir. Tashi manger mungudong ama arutsü ta kecha masü. Asenoki command agütsütsüba ashir. Anungji kodang Tsüngrem temesükba akümer, asenoki iba shi lima nung ya, Tsüngrem level nung jagi asenoki operate aser, handle aser, kechi ajurur tanela anema shi anema aruba, kibong anema aruba, asenoki Tsüngrem den külemi navigate sa, item ajakji ajanga oa lia tatsü atema Tsüngrem sentong. Anungji asenok Tsüngrem mesüka akümra asüba jagi, Tsüngrem o jagi, Tsüngrem oji tsüburba dang. Asen jenjang iba yagi agütsübaji pai tsübur. Asen iba jenjangji tongtepbaji tsübur. Anungji Yisui tanga kecha masha to. Pa divine security, pa indang supernatural security protocol indang pai mejembi. Pa kong nung ya aru. Iba indang pai mejembi saka ya zülua lir asem pemprong. Tazüngbo nem nungi dang, ya zülua lir, ya zülua lir. Iba nisung yabo well informed sa lir Tsüngrem o jagi. Aser pa Tsüngrem oji küma lir. Tsüngrem o metetba jagi Tsüngrem pa oda Tsüngrem. Anungji toktsürao. Anungji temeimba dang ibaji lir. Iba nokünü, Tsüngrem o nokünü jagi dang, ta shirbaji. Anungji asenoki ya religion kaket ka dang makümdaktsütsü ka dang tongtibang. Iba jagi dang temulung sür malitsü ka dang tongtibang. Ya checklist ka. Tokani aor ama to. Ya teinyak ya inyakang, ya teinyak ya inyakang. Aji mesüra ya, aji mesüra do's and don'ts. Tsüngrem ozüngi atasü, atasü ta. Aji kecha masü. Itemji lir saka aji kecha masü. Kodang atasüdir, iba mindset nung aliba to, melena indoker, koteka indokteter, aser Tsüngrem o melenteter aji revival, chichiba. Saka aji matenser yimsübenshiba kar. Ni dang nungi mogo sali majitsü, ni sentepi ao nunga aotsü, tati shizaki. Aser ni tenla kidang saditsü, na? Aser ni tenla shitak agütsü, Jerusalem shitak agütsütsü, itemji dang asen tenshirabang. Iba teraji mokongshidang. Itemjibo ya religion asen tenshi ka dang asütsü, ashiko ano ibaja tsübuba kidang sürabang. Emotionally manipulate asüba ka ajanga sürabang. Scare, tsübudaktsüba scare tactic ka ajanga sürabang. Item kar nangzükba. Iba jagibo Satan kecha tuluka pa tebilemtsü magütsü, tongtibangsa asen takümji. Kobi maotsü, aji majungta masü, saka lasting masütsü. Anungji, Tsüngrem o jagi asenok mindset ji kotika melenteter. Saka temela masü. Kechiaser mitsa takang ama yanglur aneker ama mojingi aji yanglua lir item ajak to. Maitaktsü liasür Tsüngrem metetba shisatsüji. Anungji ya tongtibang he. Tanela Temeshi. Tanela Temeshi matembo Tsüngrem o ya tasü dang asütsü. Religion kaket ka dang asütsü. Tsüngremi kechi inyaker Tanela Temeshi ajanga dang inyaker ta asünga jigi meteta lir. Yisu Khrista tetenzük nung angsang alima yangludang, Tsüngremi ashiba oji agütsü tesangwa adokang ta pai tashidang ashi, tzüma nung araksa liasü Tanela Temeshi, adokdaktsüba shilemji Tanela Temeshi shilem asünung pa inyak. Tsüngrem o taküm kümtsübaji, Tsüngrem oji taküm ain tanela, pai mapa inyaker, saka aja ta kümtsübaji, Tanela Temeshi kümtsür. Tesangwa aser tamang bendangang, bendangdaktsübaji, Tsüngrem o atalokdaktsübaji Tanela Temeshi. Yisu Khrista alima arudanga Mary ashiba to shitak ashi, kanga dang rational ka asüngdang Mary jagi, ni tebur shinga tena memetemba virgin ni. Sabang aji koda takoktsü ni ajanga arutsüba tenüng tashi agütsü adok nungji. Idang tu tenyar Tsüngremi yokba ya ashiba to, tetsübu kechiaser Tanela Temeshi nem ataki alutsü. Tanela aini na kümbangtsü, anungji Tanela Temeshi, Tsüngremi ashiba otem mapa küma arudaktsü. Alima nung Yisu mapa tenzüka aodanga, asüngi tenyar mapa nung, jajangja jangratem angutsü tenyar mapa nung. Aser Nazareth nunger Yisua Tanela Temeshi mezüja shimteter külen, tajung inyaka temenen Tanela alembatem aneptsüyonga ao. Nazareth nunger Yisu, tetezü pa meimchir Yisuba to aji. Human Jesus ba to, Tanela Temeshi mezüja shimtet nungang, item to inyaka ao. Aser Tanela Temeshi alu koda tsütsü mapang to, jungba yadoka ngudaktsü. Shiarudanga, Tanela Temeshi shibai tasü nungi shiarudaktsü Yisu Khrista. Iba Tanela Temeshi nenoka tasütsüba temang nem taküm agütsütsü. Anungji Tsüngremi shiarudaktsü saka shiarudaktsüba action ji Tanela Temeshi inyak. Anungji Tsüngrem o ya ajak ya taküm Tanela ain mapa inyaker teinyak ta lir. Aonung to active ta English nung to lir. Aji Tsüngrem oji come alive südaktsüba, taküm kümdaktsüba ji Tanela Temeshi dang inyaktsü. Aji mesüra Tsüngrem o ya tasü asütsü, ashamaji religious book ka dang asütsü, otsü ka dang asütsü, Tsüngrem ja tasü Tsüngrem dang asütsü. Religion Tsüngrem ka dang asütsü. Ni nang mochitsü, tananga ta ajaki ashiji ni ya meta lir, na ya meta lir. Iba information jibo aiba ngur, iba knowledge lir, saka memenakdang. Anungji kari ni nang mochitsü takwa ta sür bang, atu takwa, takwa asa ta asütsü. Atu tasüna tumkata ta sür tumkata ta asütsü. Saka ni kodang menakdang dir, ni kodang menakdang dir, ni nang mochitsüji. Alima nung bilen pai ka ya külen nükisüng külen ta sür item jagi takwa ta asüyonga, nai tananga ta asü, na masüchitsü. Yamaji Tsüngrem o yagi, Tsüngremji shiba, ibaji nenem metetdaktsüba dang masü, Tsüngremji taküm kümdaktsür ne mind nungji Tsüngrem o ajanga. Anungji nai Tsüngrem to jungjunga meteta lir, religion Tsüngrem ka masü, saka na personal tesendaktep kar, Tanela Temeshi Tsüngrem o yagi sendaktepa ibaji taküm lidaktsür. Anungji Tanela Temeshi o Tsüngrem o naji külem külemi dang aotsü. Hosü masü. Iba yongjang Yisui, nenok omen to, Yohan 3:16 to ataloka inyaka yutsür, taodang, kodak yaodang. Hanoji kodak nung ajurutepdi ta mashi, nenok kodang südir kodak ya rongnung ta mashi. Saka sa, pai meteta lir, iba lima nung ya asenok ala shia ka litsü. Ya temela lima masü. Pai renemtsüba kechi metongtettsüsa tanela nung tatidang tetsübutsü aika dang lir. Iba putu nungi balaka. Aser taküm lendong aika lir. Tanurangsang school ya nung meyipa maru tashi temulung ali malutsüba anogoshi aji 24/7 ji yamaji alitsüba lima lir. Iba putu ya balaka. Aser emotion nungji tetsübu adokdaktsür, tejashi adokdaktsür, aser frustration arudaktsür, depression arudaktsür, nibo kecha metemsü, nibo kecha malang, tiaria mali, oda alima nung alitsü, kecha nüngdak malia, ta tashi, emotional problem agütsür, temang problem, tanela lendong agütsür. Anungjang Yisu Khrista ya shiba do, Yisu ya shiba do. Ni aotsü aser ni tebu dang asüngdangtsü aser nenok dangi Tanela Temeshi yoktsü. Ni nenok ala shia metoktsütsü. Aser aji ni aruba asütsü, nenok den aliba, nenok dak aita aliba asütsü. Tangbo nenok den dang lir. Yisu ani, Tanela Temeshi ani, saka kodang Tanela Temeshi arudir, nenok den dang masü, nenok dak aita alitsü, aji ni aita aliba, ni nenok den aliba asütsü. Alimai mangur anungji parnoki mamangteter. Saka nenokibo metet, asenok ashirba aji, tanübo aji. Ano English nungjibo, ni nenok orphan, tetsü mali, tebu mali chir amai meyutsütsü. Kechiyong tetsü tebu anaprong malir chir balaka ala shia ka lir. Ni teti ya bilemer COVID nungto tetsü asü tebu asü ta ser ishikabo adokbaji asen lima nung angsang na. Anungji temulungjang ala shia ka lir. Ni ja shidang shiba dang ashitsü. Ni mark tajung ngua arudang school nungi shiba dang sayutsü. Kü pelaba shiba dang ashitsü. Ni shirang nungbo koda asütsü. Ni temesür melira bang koda asütsü. Kinungri bena lema bener senshi nunga. Pei jamabo sama amshitsü. Tepelaji kodanga complete malitsü. Tetsü mali, tebu mali chirbo. Ala shia ka lir, shi nung, temulungjang nung. Saka ni nenok iba chir ama ala shia metoktsütsü. Temeimbatem iba jagiang Tsüngremi kü den yaküm tom ka nungi kibong nung focus asütsü atema. Aser Tanela Temeshi indang jembitsü atema, kü nela den kanga jembia lir. Anungji, Davidi ashiba do, Tenüngsang Ken 51 tukong 11 nenoki kidang züngang. Kibuba, ne tatemba nungi ni takin, aser ne Tanela Temeshi kü dak nungi bener to, ta pai ashi na. Cast me not away from your presence. Take not away your Holy Spirit from me. Ni nungi ne Tanela Temeshi bener to. Pai ya andas kagi, random kagi, emotionally jembiba o masü. Saka Saul chuba dak nungi kodang Tsüngrem Tanela Temeshi agina adok, pai iba do ngur. Saul chuba, chuba koranga lir, chuba menden lir, chuba power lua lir. Kor talongtsü aser sepaitem ajak lir, chuba jungtsü langpang nung lir saka, kodang Tsüngrem Tanela Temeshi agina adok, Tsüngrem tatemba agina adok nungji, tsübua adokba. Aser chuba saka sa oda kecha nunga küma adok, insa malang küma adok. Aser meten sür pa daki Tanela tamajung ka ait. Aser pa pezü sa adok, kanga meimprongdaktsü ta asenoki angutsü, torment aser tekolakji kanga kangshidaktsü. Kechiyong Kibuba Tanela Temeshi agina adok nung pa tatembaji agina adok aji. Anungji tenok tanger mali aitdaktsü pa mind ji pura capture sa adok. Iba tamajungba Tanelai. Aser taküm ano jungi tembang adok. Davidi ibaji ngur jembir ya experiential language lir ba ya. Jungdak o jembiba masü. Ne Tanela Temeshi kü dak nungi takin. Kü chuba menden ya kü dak nungi takin ta pai mashi. David chubai. Anungji temeimba dang, tematokba shir to. Aonungji kodang pa temulung dang aru ta lir. English nung ya kodang pa sense dangi aru ta lir. Ano terao nungji kodang pa pasasa dangi aru ta lir. Ajakji kasa dang saka shitakbaji paji pasasa dangi aru ta asürbaji. Hiyudan ta lir. Terao nungji na pasasa dangi aruba ji. Tetezü, akidang to pai, pa temulungjang nung to ochibaji ait. Aja ni ya yamasa to ya, ni ya ak den kazüra to ta. Ni ya dang ak den kazüla nisung masa to, ni dang ak chiyongtsüla ajitsüla masa to ta. Clarity ka, ochiba to ka ait dangji, pa mind nungji pa reason südang aji. Pa sasa pa to ya masa, ta pa sasa pa dang, chichiba pa dang toki pa mi paru aji. Anungji pa mulungjang nung to pai temulung shia bilemogo südi. Kübu kidangbo, atuta lir nung, atuta lir nung ta. Kodang mind jagi angateta aro, heart nungji emotional ya pai bilemra litsü. Ano, ni meyipa kübu dangi odi. Kübu dangi odi. Paibo taoshi sayutsü. Apu taka tatok meshidi, ni menapa tai ajak nangzüka, tangpa taochi pushia odi. Yohan 3:16 taochi to pushia odi. Mind nung kodang tangatetba aro, temulungjang nungji, pai, iba to jangrai, tebu kido menungrai. Anungji andas ka masü. Kodang iba agi asenok mulungjang nung, iba nung ya, Tanela Temeshi mapa ya ka Tsüngrem o jagi jembitir, idangjang nenok mind ya melenshiba tasünaka maki nenok taküm melenshiang ta shiba ta lenoker. Transform sang nenok taküm ya. Mind ji renew asüba agi. Anungji kodang taküm ka yamaji melenshidir, mind ji renew südir, anasa ja, iba jagi fix yonga aotsü, kindang liba liro kindang ma, action ajunga to jakla yim ya, jembishi na ajak to melentsüji. Territorial impact alitsü. Ni dang masü, personal ji dang masü. Na, aser Khrista mind nenok taka liang ta asüba to, idangji dang ataloker. Saka emotion kecha agi masü. Idangjibo asenoki ajemalutsü to temeimbatem, kodang ata südir. Abraham ama takar maliasü. Ni teti bilemer, Elon Musk ama osang nung ya mapang shia alitsüba Abraham ya. Saka pa ya shiba to, Kibuba, out aser awi kati ne den jembitsü temulung olur. Tsüngrem tsüngdangbo pa out aser awi ya ta pai metet. Anungjang Tsüngremi Abraham dang kü tembar ta ajabaji angur. Aser kü tembar ta ajaba tajangzükji olura. Tsüngrem tembar sanger chir to, Tsüngrem tembar sang tebutsü to, Tsüngrem tembar sanger kibong to ta sütaji, semchirtem to ta. Ano Paul ya ashiba to, odang ashiba masü, anogo shia ni aser. Kar nungbo, ao kar nungbo ni tepseteta lir. Aji pa anogo shia asütsüsa ajiruba alishi nung tensa tia to ashir, saka tanela nung. Pa indang profile to reprang asenoki aji Paul indang to. Pharisi rongnunga pa Pharisi. Pharisi shinga ya Khristatem rishikangshia to ta meinyak. Yimsatema inyakba, pa inyakba half ka ta meinyak. Greek ka pa, Roman nungra pa, Yihuda nunger, tejangja, Gamaliel kübok ozü metetba, pa indang profile ji, nenoki oar ajidangang, internet nung, kanga tayong. Anogo shia ni aser ni tepsettsü kasa sa ta asübaji, pa indang profile ji pai tepseter ta asür aji, mezüngshir. Anogo shia aser ani, iba profile ji aser aremera ni ta asürbaji aji na. Lanurtem, tetsü tebutem aji. Anungjang kodang Khrista jungjunga encounter asü chichiba. Kodang pa mind to agi angateta aro ajak to kodang Khrista agi melen. Ni akaba, ni metetba ajak ya jana ta ni züngshir. Tanga okar nung dang ta lir na süsü dang ya na. Ao tejemba nung sü ta meyipa lir. Ta züngshir ni. Ta asüba na. Anungji dangjibo asenoki ajemalua alutsü, tatoka agütsütsü, tasakako tatoka agütsüba temelabo masü. Yurubaji temela masü ko temeim dang. Saka Yisui ashiba do, yangi aliba do he, oba parnoki kechi inyaker parnoki memeteter parnok dang tairokang ta ashiba do. Asenoki ya shitettsü, kechiyong yangi zülua lir asenoki ya tasang ta ashiba. Stephen ya atashi, Yisu sülen anidaker asünungji, pa ya shitet, lunga ki aondang, arem nungji lunga ki aonba arem tashi nungbo parnoki tsükshir amai masü, pa onsentetem dagi, kotak tenya amai angua ta lir. Aser joko lung tatembangbuba alua onsüla pa tangula tanentsü nung oba nai parnok dang tairokang parnoki kechi inyaker parnoki memeteta ta asünangbo Tsüngrem tajichilen noktaka angua Stephen ji. Tsükchirtem dagi aji. Asangsang nung anguba ashir, tila kümtettsü, tatoka agütsütettsü, aika oda melentsü, mindset nung aliba mitsatem ajak to melentettsü. Anungji ni tanü ya shiner temeimbatem, asenokbo sarasadem ka agitsü, oda asenok ajak kümokremdi ni, joko tatem ya arutsü. Asenok ajak kümokremdi, aser ni ya shiner ya. Asenok tenzük nung atemba ken to mamali. Tanela Temeshi arung, kü mulungjang sülepjang. Na koda arur memeteter saka nai süngtsüteter. Anungji ni ita sener he. Asenok ajaki Tanela Temeshi ni na akiner ta shidaktsüner. Na akinaba dang temaba kü takinaba malia. Na maten Tsüngrem moa Tsüngrem tasüdang asütsü. Nia religion amanger dang asütsü. O Tanela Temeshi ni na akiner. Nai ni süngjang. Nai ni süngjang. Ajika. Ne o amangja mamangtepa atema nai kü nem taroka agüjang ta shiner asenoki na. Amangja amangtettsü ni yariang ta asenoki shiner. Kechiyong Tanela Temeshi dang ajak yaktsü Tsüngremi yakyim. Aser kenü mesenshitsüsa ajuruteptsü majurupra koda. Ano yirwaki anepdang tajung temeimba temden ajuruteptsü. Pa yangji oa melira koda. Lado yangji oa melira koda, mesüra asen mura koda. Tajung dak milungi, tajung tsüküm nung ajurutsü. Tsüngrema ajurutsü, asen temeimba temdo ajurutsü. Ajaki mura koda. Anungji, kotak tashi tongtettsü. Aseni tongtetrang asen apu ani asen jala jabaso anir tongtettsü atema asenok ya amanger revival ya agir asünungji. Yimsü asen den shika dang masütsü mamali. O Tanela Temeshi ne o amangja amangdakjang. Mamangtepa temenen nai kü nem taroka agüjang. Ni ajak ne nem bendanga agütsüra, kü mind, kü mulungjang ana ya sendaktepa lirji, kü shisatsü mendong ya ne o agi dang süngjang. Aser ni amangja amangtsü ta. Aser ajak pei pei asoshi, shinga tema masü pei pei asoshi sarasadem ka agir, sarasadem ka agir, kü mapangbo aji tatem sener. Külemi ola adoka kidi mapang peria aser ni tembang dini. Külemi ya kidi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tsüngrem na tushiang, na tushiang, na temoatsüba sang. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Oba ne tenüng asanger. Kibuba sangang, Kibuba sangang, na sangtsü tetemsa. Tanü yangi Kibuba sangdakeri maongka agütsü nungji. Oh, Tsüngrem ne o lemsatepoko ni, anungji Oba yimli bilema. Kü mulungjang nung kü shisatsü nung ne o yagi tali tali mapang yakang kü dak nai. Aser ni na tali mesüka kümjang Kibuba taküm Tsüngrem. Tabayutsü ne o aika lir saka mapang tatsü asünungji. Nai kü nem kechi angatetdaktsü Tanela Temeshi ajanga ni lemsatepoko Kibuba taküm Tsüngrem. Mena lirtem koi naka lir Yisu tenüng nung ne o agi Tanela Temeshi tener, onok shisatsü nung nai mapang yakang mano ta ni na dang sarasademer. Aser mojing Satani, onok shisatsü menden nung ya, mitsa takanga mai yanglua aliba, koda ser pa senetsü asütsü, koda ser pa kibur akümtsü, onok dak aita alisang Yisu Khrista, alima nung alisang Satan dang nungi temaba asünungji, O Tanela Temeshi, O nai onok shisatsü menden ajunga ya azüngtettsür, Tsüngrem o agi süngjang, aser Tsüngrem oji taküm kümjang, Tanela Temeshi nai. Tsüngrem o amangja amangtettsü ta Kibuba iba tarenba nung odakjang. Saka onoki nangzükbabo kobi ka maotsü. Nisung meimchir mulungtepbabo kobi ka maor. Anungji Tanela Temeshi onoki temulung nung renemba mulungtepba ajak, lemtepba ajak inyaktettsü. Nai onok kodanga tetoktsü mano, na teti onok den tena lir ta jungkai adoka metetdakja liang. Tsüngrem o ashidang aibelena tila ka dang ashir lira Oba nai kü nem taroka agüjang. Ne o ama pelena lira ojang ka danga Kibuba nai amajok tekümdaktsü ta mepir. Sentsüwangshi tetushi ajak Kibuba meyongsang ta mepir Oba nai mulungba madangsang. Amen. Tsüngremi moajang. Kanga dang mazüng ya aliba taküm ka, saka Tsüngrem o tulu renemer benaru agi, asen arogo pur, tanela nung ayongzükba asoshi, asen lenir dang kanga dang pelar Tsüngremi, pa taküm aser par kibong aser par wadang, pa wadang talidang temoatsüba südakjangma. Tsüngremi tejembir taküm talidang moajang. Asenoki sentong renema benaruba ajak tatem leni arudagi aser tatem küma ken ka atentsü, ken number 144, hymn number 144. Iba ya asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Yisu Temeshi zünung ta, kü tatem maka yimla lir, kü mulung litama maka, madak mulung alemer, mulung anung linoktaker, alitanga police-tem ta, alitanga police-tem ta. Tatem nung asenok ajaki dang külemi shilem agia sarasadema iba tekülem tembangner. Sarasadem nung bilemtettsü onük ka na yamai shidi. Mezüngbuba nung sentong renema benaruba ajak Tsüngremi takokba nung lenaniba asoshi tenüngsang agütsütsü, shirnokisa shilem tajung agiogo, parnok asoshi asenoki sarasademtsüdi. Aser tanü yangi asenok pelasüda pa külema liaka, aika kibong nung timtem balala agi tonger, pa külem naka makülemtepa purtema jentidang lir. Anungji asenoki timtemba pura bilemtettsü, asen arogo nung ano karbo tasüba osanga angashiogo, anungji item asoshi asenoki bilemteti, aser tanü o jembir ajanga, koba asenok nem Tsüngrem o tulu agütsüogo, pa taküm aser par kibong asoshi asenoki temoatsü anema aliba arishi talang yujang ta. Par kibong asoshi asenoki sarasademtsütsü aser tatem nung iba ya amina sütsü asoshi asen onük jembir dang asüngdanga ajar külemi dang sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, tenüngsanga na kidang nungi odi. Tanü bena na kidang arutsü onok nem taochi agüjang. Tanü nungi balaka Tanela Temeshi iba tapa nung ya nai mapang inyakba tulu lidakjang, taküm shia dak nai mapang inyakba tulu lidakjang. Yisu tenüng nung sentsüwangshi tetushi ajak ne nem agüja sarasademer Oba, nai mulungba madangsang. Amen. Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser